Wel, ar ôl gaea hir a glyb, mi ddath Mawrth I mewn fel oen. Rwan, da ni'n gwybod beth mae hynny'n mynd I olygu by'n diwedd y mis, ond un peth sy'n sicr mae'r Gwanwyn ar yn gwarthau ni. A dyna pam dwi wedi dod heddiw I ardal Llambed I weld sut mae un ffarm yn delio gyda'r cyfnod prysur yma. Mae ffarm Blaenwaun Ganol Llanwnen yn gartre I Gareth ac Avril Jones a'i dwy ferch Luned ac Alaw. Maen nhw wedi bod yn ffermio yma ers 10 cenhedlaeth bellach, a maen nhw'n cadw 100% o wartheg magu, limousin a glas Prydeinig, a 400 o ddefed ar ei ffarm 280 o erwe. Wyt 400 o ddefed miwls yma, a rai Beltex cross wedyn ni, a maen nhw gyd yn cael ei roi I hwrddo'r Beltex, a trial magu rwy'n siow. A wedyn ni'n wyna nhw nawr amserin yn mis Mawrth, a mae'r yearlings a'r swynod yn cael ei wyna diwedd mis Mawrth. Ydych chi'n dechrau gwerthu'r wyn yma, ac yn ble? Diwedd Mehefin I ni'n dechrau. Mae hanner mynd I Mart Aberteifi dros yr tymor I gydau, a hanner mynd i'r lladddi St Merins y Merthyr de. Un o'r pethau hyfryta dwi wedi weld yma heddiw yw bod eich merched chi hefyd yn amlwg yn rhan pwysig iawn o'r busnes. Wedi falle amser wyna? Maen nhw'n enjoyo. Maen nhw'n enjoyo shed war y deg. Maen nhw'n lot o help. Maen nhw'n helpu I ni ar llocau bach a rhoi silwair a maen nhw'n wrthi bodd gyda rhywun bach. A gwneud dim gwahaniaeth prynau merched neu bechgyn sydd gyda chi bellach fel plant yna di? Mae hwnna rhywbeth hen ffasiwn iawn I feddwl amdano fe? Hen ffasiwn, dim o gwbl nawr. Mae merched... Merched llawn cystal a boes dyddi yma. Odyn, well gael morwm dda na gwas pwdwr yna. Mai ar ddechrau'r tymor wyno, da ni ar hyn o bryd, mae pethau'n dechrau prysuro yn y shed, gyda cnwd go sylweddol o wyn yn yr arfaeth. Wel, Avril, un enedigaeth lwyddiannus, faint o wyn sydd yn hon? A 3 o'n i gael. A felly, da chi wedi gorfod tynnu'r cyntaf, pam bod chi wedi dilyn y broses yna? Achos ydym ond pen oedd yn dod. Na fe. So, rai mynd yn gyd I gael y 2 gos flan wedyn ni. A lle oedd y coesau blaen na, oedd nhw fel hyn? Nôl, un nôl. Reit nôl. A un bylim yn argia, gyda'i. Na fe. A wedyn, ti'n meddwl ddaw y ddau arall o'n un wyna ne? Gobeithio, maen nhw arfer. Ydyn nhw? Odyn, maen nhw arfer. A faint o ymyrryd da chi'n neud gyda'r defyd? Ydych chi'n gadael iddyn nhw gael cyfle I ddechrau drio dod nhw? Odyn. So ni'n twtio nhw sag o sraid. Na fe? Na, sag o sraid. A wedyn bydd hon yn mynd I gael ei neilltio, mae'n debyg, mewn corlan am chydig? Bydd, a 3 gyda'i. A gan faint byddwch chi'n cadw nhw mewn wedyn, cyn bod chi'n troi nhw mas i'r ceia? 2-3 dyrnod, dibyndu ar y twydd. Ie. Nawr mae'r teulu'n brysur iawn ar hyn o bryd gyda'r wyn bach, ac wrth gwrs mae cyfran helaeth o incwm y ffarm yn ddibynnol ar lwyddiant yn y shed wyna. Ond dros y blynyddoedd mae ffermwyr hefyd wedi gallu ychwanegu at hi incwm drwy ymaelodi gyda cynllun amgylcheddol fel tir gofal. A chreu cynefinoedd sydd gyda ni fan hyn, a dyna'n union beth mae Gareth ac Avril wedi llwyddo I wneud. Oedd yn gynllun arbennig, oedd yn siwto'r ffarm oedd da ni ma, neu fe. Oedd habitat I gael da ni bach o ddeiar llaeth a ddeiar wedi gwella yna fe. A oedd yn cyfuno'r ddoi, o'n i'n cael yn halu ar habitat a oedd e ddim yn amharu ni de ar y ddeiar ored yna fe. Mae'n amlwg bod chi'n gweld mantais garw o'r cynllun I chi o'r dechrau. Cymhennu'r lle a cael cloddiau a hongian gati yna fe, cael stoc yn y caf yn lle o'n nhw fod yna fe. Ie, nollol. Pan o'n i'n plygu gwrych a ffensio llythiad mas o'r claw, y blwyddyn y ddwy gyntaf, oedd e wel yn rhyfedd yna fe. Oedd. Ond mae nawr da fi gloddiau 10 god a ragor. Maen nhw wedi llanw mas i'r ffens. Maen nhw'n rhoi cysgod neilltuol a helpu'r bwyd gwyllt. Fi'ch chi'n gwneud rhywfaint gyda'r cnydau gwahanol yma I gael y fe te? Do, o'n i ddim wedi tyddu barlis yn Blaenwaun Ganol ys byti 25 years. Ie. A ni dechreuwn ni dyddu ca wedyn, cael yn talu am I hoi yna fe. A ni'n tyddu ca bob blwyddyn nawr o farlis, a ni'n combeino fe ar gyfer malu. A'r barlis i'r da, a'r geia, a'r gwellt yn rhoi dan defyd a da yna fe. Na chi. A gyda chi hefyd wedi gallu gweld, chybod, beth oedd pwrpas y cynllun i'r adar ac yn y blaen? Chi'n teimlo bod chi yn deall beth oedd y pwrpas o'r dechrau? Odyn. Oedd moyn ein cyrraedd o mwy o adar bach a bwydydd i'r adar dros y geia yna fe. Ie. A yn y ca sofol nawr dros y geia a'r ca barlis, wel, ysdim mynd I ni gweld rhai miloedd o adar bach.
yn codi yn haid ei gilydd. Ar ddiwedd 2013, bydd y cynllun tir gofal ynghyd â 4 cynllun arall yn dirwyn i ben. Ers dechrau'r flwyddyn yma, mae cynllun glasur wedi dod i rym i gymryd i lle. Yn y marn ni, bersonol ar y ffarm yma, bydden ni'n mynd i golli mas yn ariannol yn ofnadw i gyfateb a beth o'n i'n galw tir gofal yna fe. Hyd yn oed ysach chi'n mynd mewn i glasur nawr? O, bydden. I ni wedi gweithio mas ar bapur yna fe, i gyfro beth bydden ni'n... A bod ni ddim yn mynd mewn i glasur i gyfro'r taliad ni, cynhyddu bach rhagor o stoc fi'n credu newn ni gyfro'r glyfro'r glatien yna fe. I ni wedi gwneud lot o gwaith y tir gofal dros y blynydde yna fe. A i ni ffili rhoi hwnnw mewn i'r glasur yna fe. Yn unan, bydde felly fi ddim bod glasur i gael, ond bod nhw wedi falle lleihau taliadau tir gofal yna fe a cadw hwnnw i fynd yna fe. Mae'n amlwg bod y ffarm yma wedi elwa'n sylweddol o fod yn cynllun tir gofal. Bod nhw wedi gallu sicrhau, mae nid anifeiliad y ffarm yn unig sy'n derbyn gofal, ond bod yna nifer fawr o greaduriad yn ffynnu yn y cynefinoedd yma sy'n o'n cwmpas ni. A gobaith sawl ffarmwr yng Nghymru ydy gallu parhau gyda'r math yma o waith trwy ymwelodi â glasur. Ac yn edrych siŵr fod Cefn Gwlad Cymru i weld ar ei orau, ond hefyd yn bod ni'n ymateb i heriau newydd sydd yn dod yn sgil newid yn yr hinsawdd.